Turu ju ju, ecche amar Chakma Bhaja JavaScript Programming course-ot sattomo tutorial. Te gelode 59 tutorial-ot ami hi sikkei di, this namok keyword-to programming-or khetre hidok guri bebohar gora oi. Ecche ami sattomo tutorial-ot sigibonge olode date. Amar keyword-or making ei bekkani ami sige oyi. Ecche ami aro ekkan notun hi sigibong, siyanore hoide date, siyanore hoide hi date. Orthat ami date, date mane hi tarik. Je hono programming-or khetre tarik ami iyen digi, JavaScript programming-or khetreyo date siyen age. Orthat ami browser-ot, web page-ot hidok guri ami date display guribong, prodorshon guribong, tarikko ami hidok guri digibong, tarikko ami hidok guri display guribong browser-ot, ami ekku siyen degibong iyade. Te browser-ot hi date-to display goranar bibinno poddoti age. Tarikko JavaScript programming bebohar gurinei browser-ot tarikkore display guribatte, prodorshon guribatte bibinno poddoti age. Tar moddhe aro hi seran poddoti. Ei seran poddoti ami ekku sigibong iyade. Ei seran poddoti hidokke bebohar gora oi. Accha, te ami mui my.js file-ot gelung, ini erase guri dilung. Mui ekku hallong lulung, var keyword dinei hallongo naman dilungi olode hi? My date. Hallongo naman hi dilungi? My date. Accha, my date. Siyot ami judi hi date namok date-tan judi ami ragebar sei, te hidok guri display gorede. JavaScript programming-or khetre date-to degibar sele poille new name ekko keyword age, se keyword-to didai, tar pore date namok keyword-to, date namok method-tan use gora pore. Hidokke JavaScript programming-or khetre date tarikkan use guribar sele, tarikkan degibar sele, poille new namok keyword-to didai, date namok ekkan hi method-tan declare gorana. Ei D bo soto hater ole no obo, sibe boro hater o puribo. He, accha, te ei je ami iyen dilung, te ukko ami iyen hallongot bori doi na. O, hallongot bori tole ami siyottun jiduk guri mone siduk guri sei paribo. Te hallongo ukko hallongot bori tong, se hallongot dilungi olode naman my date. Se hallongo naman dilungi my date. Ikko judi ami my date je hallongot bori toye, je ami date-tani buri toye, tarikkani buri toye my date hallongot, siyen judi ami ekku browser-ot sibar sei, my date variable-o naman hol guri dilong, hallongo naman dagi dilong. Ami judi ekku browser-ot refresh guri, hi digibo? Tarikko dibong iyade, bottomano tarikko. Ei se bottomane tarikko, bottomane olode sombar, August mas, 17 tarik, 2020, 20 ghonta. Iyen 12 ghonta hiseb no gore, 24 ghonta hiseb gore ade, hiseb gore de ade 20 ghonta 37 second, 37 minute 16 second, GMT plus Bangladesh Standard Time. Iyen huttun dojjede te ei mor je browser-ot je default agare ei guribo age, se guribo iyegan dojjede. Te judi America-t oi, America guribo duribo, ta laptop-anot je computer-anot browser-ot tebo, se guri time-o duribo. Te mui Bangladeshot agong bidai, mo Bangladesh, se guri time-o dojje, London-ot tele London-o guri time-o, Russia-t tele Russia guri time-o duribo, hon gunna duribo, ei new date namok keyword-tan. No date namok method-tan. New keyword-to didai date namok ei iyena duribo de ade. Te mui arekbar judi review gorong, arekbar judi mui review gorong, JavaScript programming-or khetre date display guribatte browser-ot, tarikko degebatte bibinno dhoronor poddoti age. Te tar moddhe seran poddoti bebohar gora oide, bebohar guri pare. Te poille poddoti bo olode hi? Poille poddoti olode hi? Poille new keyword, NEW hi? Tarikko olode edok guri declare gorede JavaScript programming-or khetre. New keyword-to didai, tar pore hi? Date namok ekkan method, se method-tan call gorana. Se method-tano bidire hi agede? Bek date-tani agede ade. Se function-ani bek method-tani JavaScript programming-or khetre ligi di. Hon method under-e? Date method under-e. Te se bidire ligi di ami just se method-tan call guribong. Se method-tan ami hi call guribong. Te call guri dai ami iyen sorasori ukko hi variable-ot borileo paribong, variable-ot borileyo paribong. Tobu ami hi siyenore digibong document dot write my date. Te hi digibong? Bortomano time-o. Hi digibonge? Bortomano time-o, bortomane jedok soler sedok, ei se time-o digilong, onne noi. Te tui iyot variable use no gorleyo sulibo, sorasori tui iyen bebohar gorleyo paribi. Ei document dot write-tano bidire sorasori tui bebohar gorleyo je siyen digibi de ade, bortomano current time-o digibi, ecche Monday, August 17 tarik 2020. Te hiduk guri declare guriba, poile new namok keyword-to diba, new namok keyword-to didai date namok method-tan diba, date namok method-tan diba. Iduk guri JavaScript programming-or khetre prothom prothom, JavaScript programming-or khetre prothom prothom date declare guribar sele new namok keyword-to didai date namok method-tan declare gorana. Te aja gorong buccho, no bujile comment guri janeba. Icche tutorial loi sej guri dilo, bekkunore dhonnobad, sadhubad.